Maupay nga adlaw mga bata. Ako ang iyo teacher Judian. Ang iyo magturot do yan nga oras. Andam na ba kamo para hatong leksyon? Iandam iyo. Ang iyo lapis, notebook, yan activity sheets. Aton balikon, an aton ginadman hanuna nga adlaw. Mga bata, ano-ano padto ang mga butang nga makikitan hasulod aradman? Makarit. Mga butang na makikitan hasulod aradman, pisara, lamesa, lingkuran, crayola, lapis, notebook, papel, mga libro, nganda mo pa. Ang sulod aradman liwat in makikitan hasakob han eskwelahan. Nakasakob na ba kamo ha eskwelahan? Maupay. Ano-ano na nga mga lugar an iyo na nakadtuan hasulod han eskwelahan? Maupay. Mga lugar nga makikitan hasulod han eskwelahan. Sulod pag-aradman. Ang lugar kundiin nagtututdo ang maestra o maestro ha mga kabataan. Ang lugar kundiin nag-aaram ang mga eskwela. Barasahan. Ang lugar kundiin nagbabasa hin mga libro ang mga kabataan. Opisina han principal. Ang lugar kundiin aadto ang principal. Ngadto gihapon nagmimiriting ang mga kamaestrahan para ha eskwelahan. Karaunan. Ang lugar kundiin nakaon hin mga masusustansya nga pagkaon ang mga kabataan. Murulayan. Ang lugar kundiin pwede magmulay ang mga eskwela. Klinik. Ang lugar kundiin gintatambal ang may dasakit nga mga eskwela. Banyo. Igandam ang iyong lapis nga activity sheets. Ang siri ang masunod nga mga buruhaton. Siyahan nga buruhaton. Kolori ang ladawan han lugar nga makikitan hasulod han eskwelahan. Makarit. Ikaduha nga buruhaton. Lidungi ang ladawan na ginaaro han kada numero. Number 1. Sulod aradman. An baton. Asya ba ani yu baton? Makarit. Number 2. Banyo. An baton. Asya ba ani yu answer? Makarit. Number 3. Klinik. An baton. Sakto ba niyo answer? Makarit. Number 4. Murulayan.
An baton? Sakto ba niyo answer? Makarit! Number 5. Karaunan. An baton? Sakto ba niyo answer? Makarit! Ikatulo nga buruhaton. Direksyon. I-drawing ani mo gusto nga lugar na makikitan ha eskwelahan. Makarit! Mga bata, ano-ano ang mga lugar na makikitan ha sulod han eskwelahan? Makarit! Mga lugar na makikitan ha sulod han eskwelahan. Mga bata, importante ba aton ang eskwelahan? Tama! Ang aton eskwelahan in usa nga lugar kundiin nag-aaram ang mga kabataan. Usa ini nga lugar hinbagarad man ha aton komunidad. May ada iba-iba nga lugar ngan gamit nga makikitan dinhi. Tapos na ang natong leksyon. Hinaot unta nga may ada niyo na baruan yan na nga adlaw. Ako'y Teacher Judy Ann. Paalam!